«Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Охрана. Һаҡ. Управление по охране памятников. Һәйкәлдәрҙе һаҡлау идаралығы. Управление по охране памятников выясняет причины пожара в доме на Чернышевского. Һәйкәлдәрҙе һаҡлау идаралығы Чернышев урамында урынлашҡан йортта янғын сығыу сәбәптәрен асыҡлай. Управление по охране памятников выясняет причины пожара в доме на Чернышевского. Һәйкәлдәрҙе һаҡлау идаралығы Чернышев урамында урынлашҡан йортта янғын сығыу сәбәптәрен асыҡлай. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».